bonvenon al kio kazis ci semaina. Ciu dimancia esperanta novas programo. Bonvenon al la dua epizodo de kio kazis ci semaina. Anta ula mikrofonoi salutas Viniano kai... Logan Hall, Code Weaver. Hodiau ni parolos interalie pri la detroi fortoi de la naturo, protestoi en Rusio kai Irano, esploroi relatai alla ozon tavolo cae aliai interesai temoi. De lundo gis mardo uragano Fiona turmentis Cariban insularon. La uragano mortigis almenau unu homoin. Unu en Guadalupo, ogen en Porto Rico, cae du en Dominica Respubblico. Unu e gi transiris Guadalupon, qui estis damagita granda parto della infrastructuro. Poste, la uragano atingis Porto Rico, cae senigis la tutan landon i electro, Kromě, al pli ol miliono da homoj pura akvo ne estis atingebla, ĉar pluvegoj kaj inundoj filtri filtrilejojn. La situacio similas en Dominika Respubliko, kie pli ol miliono da homoj ne havis aliron al flua akvo. Aldone, tricent mil hejmoj kaj firmajoj restis sen elektra energio. Pli ol sescent hejmoj estis detruitaj kaj kelkaj setlejoj estos na por savistoj. Sabate, fiona atakis la orientan parton de Canado. Kwincent quindec mil heimo restis sen electro. No insulo Princo eduardo, preskautute ni La armeo helpas calculi la domajoin, kae restarigi ordon en la aflictitain regionoin. Ponsanze ne esis reportita iu ein morto en Canado. En tutte, cento i da homoj i da pro la domajo, causita de la uragano. Iom pos iom restarigios electro cae aquo disponeblo en la afflictitai areoi. Nau milionoi da homoi devis evacuigi pro forta taifuno nan madol, kiu atingis Kyushuon, la trean ple grandan insulon de Japanio. Vento blovis je rapido de 234 tride quar kilometroi hore, sed gi malacceligis posciam nan madol transpassis Kyushuon. Poste la taifuno trairis insulon Shikoku kai la occidentan parton de Honshu, la plei granda japana insulo. En tute la taifuno damagis circa 160.000 konstruajoin, senigis pli ol 350.000 heimoin je elektro, causis du mortoin, kai almenau 110.000 homoi estis vunditae. Stientistoi antovidas tre activan uragan sezonon ciare pro fenomeno la Niña, Tio estas malalta mar surfaca temperaturo in orienta pacifico, kiu kune kun la varma temperaturo en occidenta pacifico causas fulmotondroin kai ciclonoin. Mercrede esis elsendita parolado de Putin, en kiu esis anuncita parta armea mobilizo. La parta mobilizo concernos nur reservistoin, precipetioin, kiu iam havas militsperton. La celo estas revarbi mil Soldatoin. Crome Putin acusis la occidenton pripenoi detrui rusion, cae dirisque estos usitai ciai manieroi por protecti limo in derusio gian popolon. Citii Vorto Estos desplitimigai, ke la federatiestro respondis alla tiel nomatai, ducleae jene. Chiusema z venton ricolto fulmotondron. tumultoi explodis in Irano postmorto de massa Amini. La dudec du iaraja kuldinu el Irano estis arrestita de Iran religia polizzo pro ne convena hijabo. Attestantoi, cui vidis la arreston, assertas che policistoi batis la virinon kai scia capo frapigis contrao polizauto, cio resultigis comon kai poste scian morton. Contrawe polizo diras che si ne est dispatita ca simple havis cor problema in en polizeo. Tamen la malcovrita analiso de medicina bildigo pruvas che la attestanto in nemen sogas. Tio colerigis la iranan popolon quiu iris protesti contra la religia regimo ca e ties tractado de virinoe. Manifestazioi unue comencigis en curdae partoi de la lando ca poste disfastigis tut lande. Nun ili ocasas in presca quindec urboi, en 31 provinzoi. La protestoi pligrandijas tiu tage, comence simple audebili sloganoi kiel morton alla dictatoro, virenoi demetis cae bruligi sien cap covriloin, sed poste ecis bataloi inter politio cae la protestantoi. La estraro, raro, same kiel dum antauai protestoi, li migis internet al liron, kio ecci pli colerigis la popolon. Ec prolegis me nor rubuyo, sed anco puliceo kai veturilo de secret sai Lau La organizajo de la Mujahidoi de la Irana Popolo, la jisti mancher risolto de la protesto estas. Cent qualdek mortoy kai almenau quinmil arestoy. pli ol 1300 homoi estis arrestitai dum protesto i sekvantai anoncon de la parta armeo mobilizo en Rusio. Pośle anonco de Putin, eksplodyz Tłulandai protestoj kontrolia politico. La protestoj ne estas tre suksesaj pro abundo da polizistoj, kiuj arestas tiel protestantajn virojn. Aliej anstataŭ manifestacioj decisis tui fugi al proksima landoj. Kwankam prezoj de flugoj al Turkiio tri obligis. Czy flugoj al Istanbulo, en Turkio, al Beogrado, en Serbio, au al Yerevan, en Armenio, Estas el venditai. La plaima multe costa flug bileto de Moskwo, al alia desirata cel loco, Dubajo, costas skwarcen Tridek miloj darubloi. To averadza Moskfulo de labori 4 monatoin, por tion da mono, sur Autoj attendas en vicoj longaj je kelkaj kilometroj, czy Armenia, Gruzja, Finna, kaj Mongolia landlimoj. Do cyrusjanoj hawazorjan opcyjon? Kelkaj decidas rompi al sila ostojn. Diagramoj czy Google Trends montras ke frazoj kiel rompis brakon, kaj kiel rompis jan kruron, estas kelk oble pli ofte, ol antałle Putina anonco. Ukrainio kai Rusia faris intersanjon de mal liberulo Ducent de quin Ukraina et soldatoj estis liberigita kontrał contra quin Rusia et soldatoj Kai Putina aliansulo Viktor Medvedevchuk Kielni Bonestias jela Ukraina Franco na Ukrainoj dec el er la kaptitoj estas Londonoj inter alie Britoj Asin Piner Sean Piner kaj Marokano Brahim Sadun Ciuci i ci condamnite al morto, la exterlandano esis savitai dank alla negocoj de princo Mohamed el Saud Arabio, krome cent ok el liberigito estas soldatoi de fama bataliono Azov, defendis Mariupolon, al ukrainio revenis quin officiroi de la regimento, la maliberularo esis transportita Turkien, de kie oni povis secure forveturi al szejheimlandoi. Ozon tavolo tutte riparigios post quindec iaroi anta vidas ciencistoi. En la du deca iarcento, POLUZIO grande damagis la ozon tavolon, cio protectas terra in de nozai ultraviolae sun radioe. El tio resultis granda ozon tavola truo pendanta super Antarcto, cio estis pli grandigata de chemiae con metagioe, cefe freono trovebla en climatiziloi, friduioi cae aerosoloi. Post la el trovo de la causa, comencis tut mondai penoi mal pli grandigi emision de la dangerai cun metagioi. Nun, prescau nenium de la gasoi estas emisiitai, cae ecte du mil mal rapide pli grandigas quanto de ozono en stratosfero en Antarcta regiono, ciu mal pli grandigas la ozon tavolan truon. En du mil el Nazia Oceana cae Atmosfera Administratio examenis Antarctan stratosferon, Kai constatis che en la mesa nivelo della stratosfero trovigias quindec procento malpli della dangera che mi ai con metajo ol en la yard deco 1980. Ili emfasas che tio estas granda melo stono de tuta frigo della ozontavola tro kai anto vidas che circa o yaro 2070 la ozontavolo po vas reveni al sia antawa ne stato. En Somalia, komendyjsz Offensivo de la nacja Armeo kontra Terrorisma milicjo Al Shabab, kiu antaue esis de fama organizajo Al Qaeda. Fine de la semaino, la arméa itraçmento i reprenis du vilajojn, Aborei, kajja Soman, situanta en regiono Hiran. La vilajoj esis sub kontrola de la terrorisma organizajo dum pli Armej komandantoj diraske dum la bataloj, mortis cent quin milicianoj. Meze decise mai estis liberigita strategia urbo boao, kai aeratako farde usuna armeo mortigis dudekse batalistojn de al-shabab. Estas videbla progreso en la lasta tempa forpuzada de la radicala batalgrupo. Cimonate pli dek vilajoj estis liberigitay, kai ducent malamikai batalistoj estis mortigitaj. La ofensivo estas respondo al hotel atako okazinta en la chef urbo de Somalio, Mogadisho. Dum la atako mortis tudek civiluloj, kaj almenaŭ ducent estis vunditaj. Septek tri firmaoj en Britio partoprenas en ses monata eksperimento pri kvartaga laborsemajno. Nur kelkaj firmaoj rimarkis malpli grandigion de produktiveco. Fakte en la plei multo da ocasoi ci pli grandigis. Nur du firmaoi raportis mal crescon de productivezzo, cae ses raportis nebagatelan crescon de productivezzo. Citiom pruvigas en ceto, cies resultoi estis publicigitai mercrede. La experimento ancora ne finigis, sed tridec quin firmaoi iam declaris che ili probable, au tre probable, daurigos la quartagan labor semainon post la fino de la experimento. De tre monatoi, pli ol 3.300 laborantoi el diversai sectoroi juas unu plian ripostagon. Estroi diras che plia libera tago ebligis ala laborantoi passigi plira tempo con familio cae occupigi pri siae chatocupoi. Tio ci pli bonigis ilian bonfarton cae rezultigis pli grandan productivetson cae activetson laboree. Dankon pro via auscultado. Se placis al vila episodo, chatu mudzin, abon mian kanalon kai kanalon de code weaver. La ligilo al gi trovijos en la prescribo. Se vivolas demandi pri io al Sugestion pon volu farition en la comenteio. Cadgis non venonta semaino.